Membru F-FDTL 50 resin tuir treinamentu iha Metinaro, hodi prepara atu apoia misaun ba pás Organizasaun Nasoins Unidas. Membru militár 50 resin partisipa iha treinamentu operasaun apoiu pás durante fulan rua ho balun iha Sentru Formasaun Metinaro, kona-ba oinsá atu kombate inimigu sira iha batalla. Treinamentu ne'e mós hanesan faze ida atu hadi'a mentalidade militár sira-nian hodi sai profisionál, bainhira hetan oportunidade partisipa iha misaun apoiu ba pás iha ona preparasaun ne'ebé di'ak. Hakarak sentru treinamentu apoiu pás, agora daudaun prepara ó tanba ita-nia meius, kondisoens mak hanesan ne'e, ita la'o tuir ida-ne'e. Mas kuandu ita-nia kondisaun di'ak, ita prátika, tau duni ba reál, para aban-bainrua bele kumpre misaun ne'e ho di'ak. Tanba ne'e mak ita-boot sira prepara, halo di'ak, treinu di'ak, bainhira kuandu bukae ne'e iha ona, ita bele ona, ita bele bá kumpre misaun. Treinu atu halo saida? Atu minimiza risku. Kuandu lakohi treinu maka risku ne'e ba ita ne'e boot. Bainhira to'o misaun oin ne'e sira ne'ebé observadór militár ne'ebé ba uluk. Iha situasaun kuandu la di'ak ona, sira oin observadór sira oin atu bá fatin ida komesa prepara popok. Popok atu halo saida? Tee mii iha laran de'it. Kuandu simu ona popok ema hotu laran taridu. Oh, ita bá fatin risku. Mas ita-boot sira la iha. Ida ne'ebé manutensaun da pás ou forsa operasionál la iha. Ne'e bá duni ho kilat, bá duni la uza popok. Tanba asaun ida ne'ebé mak ohin ita halo, ha'u komesa akompaña husi kraik to'o terseira estasaun. La'o di'ak, mas la'ós di'ak liu. Ne'ebé ita-boot sira labele desmoraliza katak durante semana 10 ida-ne'e mak imi treinu, ami treinu semana 10, mas komandante sira halo avaliasaun, ami hanesan ne'e de'it, ne'ebé labele desmoraliza. Hatene katak instrusaun ne'ebé durante semana 10 la'o di'ak. Mas falla mak iha uitoan. Hadi'a para atu halo di'ak liután. Halo di'ak liután. Hadi'a halo di'ak liután. Hanesan ohin komandante ko'alia. Kuandu reál, ita tama ba iha baze de inimigu ninian. Ohin hatete. Primeira seksaun, segunda seksaun, terseira seksaun iha retaguarda. Kuandu lansus ne'e, hanesan ohin ko'alia ne'e. Primeira seksaun kuandu tiru, segunda seksaun la'o ba oin. Iha ne'ebá ne'e tiru, primeira seksaun bá. Ida-ne'e mak bolu dehan lansus. Mas kuandu inimigu nia kilat tarutu, ita labele tama. Tama ita mate tiha ona, hanesan ohin tan ita mate ona, rua tolu mate tiha ona. Ema la subar han, ita la tarutu ne'e. Primeira seksaun la tiru, agora segunda seksaun bá de'it, entaun mate ona. Ne'e hanesan ohin komandante ko'alia ne'e loos. Ne'ebé di'ak la'ós aat la di'ak. Mas tenke mellora, hadi'a, hadi'a para halo di'ak liután. Forsa ne'e ninia han mak ida-ne'e. La'ós atu bá manutensaun da pás mak ita foin treinu. Maibé treinu ne'e loroloron para sai profisionál. Profisionál. Ne'ebé tenke treinu. Membru militár 50 resin ne'e kompostu husi komponente terrestre, saúde, enjeñaria no komunikasaun. Daudaun ne'e membru F-FDTL na'in hitu mak hala'o misaun apoiu ba pás ONU nian iha Sudaun do Sul, maibé nu'udar observadór. Ekipa kobertura, GMN.